Let me draw you to the place down right here, far away. Show you the sunset, give you my welcome. Steal the world around us now. Drop it all but us right now. Having no direction, taking some time off. So done with downtime, longing for a change. I don't wanna talk about. Maihid Sommik, Indrek Paheva ja Piret Laus on stuudios. Kell on 8.23 minutit saanud ja oleme reklaaminud terve hommiku. Elisa Kolk tuleb külle ja siin ta nüüd istub meie juures. Tere hommikust! Tere hommikust! No päris põnev on olnud viimasel ajal jälgida seda, mis toimub meedias. Sinust on väga palju kirjutatud. Sul lähevad silmad kohe selliseks nukraks selle peale, tundub mulle. Aga nüüd me saame siis sult otse küsida, et kuidas siis sul vahepeal läinud on ja mida sa oled teinud. Peaasjalikult on jutud puudutanud ikka seal välismaal käiku, eks? Mm-hmm. Jaa, mul on läinud igate pidi. Mul on üldiselt läinud hästi ja väga seikluste rohkelt, ütleme nii. Ameerikat siis puudutades tõesti. Ma olen seal viimasel päris palju viibinud ja olen ka kuue pärast tagasi minemas. Et on läinud hästi, on igasuguseid asju tulemas, ja, aga kuna kõige parematest asjadest ei ole ju hea rääkida, sest muidu nad võib-olla ei lähe päris niimoodi, siis räägin. Aga räägime siis nendest asjadest, mis on olnud, et mida sa oled ju teinud ikkagi peaasjalikult tööd, et kellega siis põhiliselt? Mm-hmm. Ja kuidas üldse sai selline asi võimalikuks, et sa jala ukse vahele said? Et see oli hästi imelik, sest ma läksin Ameerikasse selle aasta maikuus esimest korda mina. Ja see tundus lihtsalt õige. Ma tundsin, kui ma sinna kohale lennujaamast jõudsin, et see on nagu minu koht, kus ma pean olema sellel hetkel. Ja, see, ja me räägime siin Kaliforniast, eks või? Jah, Los Angeles. Et, ja see, mis seal kõik nagu edasi juhtus, see oli puhtalt, ma arvan, õigel ajal, õiges kohas, õiget inimestega, et ma ei oska seda seletada kuidagi teist. Kas sa tahad öelda, et sa ei olnud mingit eeltööd teinud, et sa läksid lihtsalt koha peale, et vaatame, mis saama hakkab? Jah, ja nii saabki, et ja. Kui sa vähegi andekas oled, siis nii saab seal läbi lüüa. Ja. Kõlab nagu tõhkatreenu natukene küll, jah. Ei, no selles suhtes seal on andekaid inimesi meeletult palju, väga palju tõesti. Et siin minnes ma ikkagi sain aru ka, et siin Eestis sa võid jah olla ikkagi väga lihtsalt kuulus ja suur staar, eks ole. Aga seal ikkagi puhtas sellest heast talendist või lauluväelest ei piisa. Et seal pigem tõesti minu mõelest mängib see suurt rolli, et sul on tõesti seda õnne ja sa oled õigel ajal õiges kohas ja sa lihtsalt satud kuidagi.